Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetha, āyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattā dhammā uddesa āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tassa pāpiyāsikā iti na vatthārakoti. Dutiyattha kho āyasmanto sattā dhammā tathāti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetha, āyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho pana, uddissaṃ kho āyasmanto nidānaṃ uddissā Cattāro. Cattāro pārājikā dhammā uddissā terasa saṅghādisesā dhammā uddissā dve aniyatā dhammā uddissā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddissā dvenavuti pācittiyā dhammā uddissā cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddissā sekhiyā dhammā uddissā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ aṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Sādhu.